Pohon ni hasuhuton. Langsung onima ng keluarga besar Porsa Jungjungan na di hutat taon do na Rosia na di luar ni hutat taon. Maulate man itu hatta, maulate man ang dihita sa luhuna. Ala di bagasan las nirohan o pasar dohitan nuang apala di dikyon, ima marhiteon ianak kota. Naong madaro parlo ko parsaripeo pasu-pasu siya tuhatay marhite-hite na posonay. Alani rak martangyak kita asa tung dipasu-pasu na sina nagabi ripe na baru ripe siya na sonot tadi dolot talu mo bimanang di tuhatay. Alani nung ariding bihamu isot sude. Jadi hule kami anok partikia tuamu nada. Parjolo majuhame tokka hula-hula muna. Jadi tak buka makai. Oh, lo kan ikut apa? Jadi maulate mari tuhata. Maulate manang dihita saluhna. Lumobi madihamuna namano nami. Nunga di sope hami marna tapak. Nunga udur behami di son nuaing. Keluarga besar Porsa Jungjungan sila badoh baru nami. Asa tung mertua hami usai tua katikining mangiut. Di pasu-pasu tuhatai. Asa naga bisa udura kami tudolo do tutaruan satahi sauluan molo uju masa musea kapesta si songono muse di tonga-tonga nami. Alani asa songon nani do ni nama tua do honon nami. Asa tung marmula do song kodang. Marbona songon udan. Disude akau laon nama kobari dia kepada datani. Alai ada rasoi. Parjolo pa boto honon nami tu di batasa duh na ulaunon. Asa di bagasa pangkong gomyon na nuang pe. Sekalia baima alu-alu homa tu sude amata de bata nang tu akaraja do tu sude na homa liang alu-alu homa. Maula de gabe majalah horas di hamuna pandai nami nuang pe songon hatani nama tua nama dok asa tung marmula ma songon kodang marbora songon udan disude nasa ulau dia kepada datan nafinukan yo puta si jolo-jolo tubai atong nuaing asa bermula hami dipuka ulau di bagasan pason bama godang mula-mulai. Kobe amang kodang mula-mulai nuaing pe pangalapang kuko do pasu-pasu holat di batado alani asa tumbar soba hami jumolo tua mata de bata asa di patupa aka nadinggan do julau tadi bagasan sadarion memuka sa rodi ujung na anong di bagasan dami do las niroha do aka cuaca nadinggan bama godang sobai. Hatani nama tua do na huingot tami lau sido na naik siya nguluhoron nami didok asa maduma siya na jumonok makira siya na daw dia kapasawasu di nilibata do dia kapasarian lumobi nang didos niroha di hami keluarga besar silawan Porsa Jungjungan nuaing asa tung lihat panggabian lihat doh parhorasan doh roha nama siololo di hami saduhuna keluarga besar silaban nuaing pe bama dapat ma kodang lihat-lihati.
Jolo, pajolo hamun na dua majolo, kayan. Do di parumain. Jadi songono mak, di hamu anak nami, doho parumain nami. Dio bason, bereng mahami ni keluarga ni, sila basude masai torok do. Berarti adong do dihami akka rohana masih udukan, masih pauloloan. Jadi tidu damang may muse. Akka pangalahan na sangoni asa nagabe tutikineng mangiun lebagak parsauran ni marga sila basude keluarga besar Borsat Jungjungan. Jadi nuaing dohonon nami tuhamu na dua. Naing tangyak kanon nami mahamu tutuhatay. Pardolo nakaning nungan ni meme tuhata behamu marhite-hite hatanay didok nakaning marsada roha hamu dalai ke marsada pikiran. Lausido na naik pada bason nami. Neng Roma hami lahoma nabi-nabi na hamu na dua. Do pada moson hata ni tuhata imamenay. Alay manutuk songon dia penongan. Aka olo jolo manupang pimanas. Olo namurame. Jolo isumpang datong aja jong-jong mana si. Yang agak beso hingok be. Agak beso hingok be. Jadi songon lima. Molotuk songon dia pe di haroro nami. Tangan barsau patu tuhatai manang yakok kamu. Ba tunglas maro hamu na dua ke. Songon lima pangiduan nami. Dos maro hata pangido make. Oleh baru seberat tapan ba pangido ba. Asa hutang yakok kami anak kon nami on. Asa nagabe na oro gabe manasida mo sa ito katikin ng mangihot. Rumah tangga na dinggan di jolot na lumabi dito hatay. Bain majolo kondang na dia mana makopar itu sih. Bain. Ya.
songonima dihamuna haha ang kinami. Mula ati marito hatay, isaluhuna akan nadinggan na pinatupamunay nuaing pe hupasa tami matuhamu. Maulupe sa kababa tumbaga dobigon nami calon nami hata ng siya kamuhita na maramarambi. Baik kama, dos maruhamu. Mangna. Tasonam maro aku. Mamerentiki mahita. Daw, by nomor hati sotit. Ano pa tapasahat? Iro baga na mo. Tasonam dos maro hata. Dumomi marison. Aron do aka hahaku son akabaku dison. Mangnay sipe. Jadi dos maro hamuna abang parsorbo. Soni ba dos maro tutu parparongin. Tole, mangnay sipe. Padas. Bain ma. Jadi soni ma ngado soroha. Olo. Parjolo mulate mari tu hata mulate manang di pungwata. Mulate mari tu hata imanang di pasa tu hata marhite tina posonai ima tu anak do paromai. Sahak ma aka hagabeo dinasida. Matutu. Jadi balohami dia kahangkim narong di Kabupaten Derion. Molo petu songoni pinaboi. Hupatu pahami. Songon dalam nami marme parmetado anak tadison. Las marah di pada muna, las marah di muna. Pada cerita dorokku, asa sudah tetua pada dorokku tuh amun sa luna. Iya matutu. Asa pinatikon hujur ma di topi ni tapian. Manatulia pe parmeklo anak mangalaka. Saya di sini ada bota persaudian. Matutu. Dan kalau pasal menurut. Jadi songonima. Majalah horas dihamuna hula-hulana. Muliate di Tuhan, muliate nang dihita sa luhukna. Hubere kami akaraja nami ridik kamu. Didoakan nama tua tapak nata zomna rimnitahi guguna. Odo na hupedo hami di pasahatamu ulaunon moaing tuboro muna. Akaraja nami marsopahami 10 jari-jari pasapul sari semajujuk. Molope tung tangan marsopa hami. Ima di pangulian ni tulang doh tulang nami di son. Sotong manarita badat doh toti. Bos rohamuna le. Adong hatani nama tua nama do perboni kosta na sumar lauk bota. Dang nalupa hami akka dipuda. Ingok do hami ditona. Molo marulaun akka hula-hula manupaki maboru. Alai akaraja nami matami yang mahu takare namang ihut. Asa angkia gurang akka pasyaran nami barhiti hutam yang muna. Bui lianon nami tuhamu akka hula-hula. Buhahita akka boru. Taba emma. Takas mariding akka hula-hula di son. Ima namanguli na tulang nami doho tulang nami di son. Dilas ni rohan nami nga di botobe. Mololas rohani hula-hula, las rohani ami akabor. Baem bajo godang sobai, asa marsopa hami. Las di mahita, marsopa to hula-hula, las di mado marmeme. Ya. Arang-arang diri ban, sabagak. Ma hula-hula.
Jadi song nima akar aja nih hula-hula. Arong akka hatani upamani nama tua rumah ijuk. Madopak ke rumah gorga. Alai dulu pusuk buhit. Panatapan tudana tuba. Dia kabaru. Dan nama kulitan. Sipatu paut dona suada. Martami yang mahamu akar aja nih hula-hula. Tua kari namangi huton. Asalam tugadana dihami. Akabaru muna. Nalaho pasahato ni tua raja nih hula-hula. Sinubuti mahami akar aja nih hula-hula. Mau lihat apa? Oh. Marmusik baru. Oh. Arong dihusip potuau. Akang Ola. ikon. Marhusip kemarjoke inna baru. Doho idana. Oh, Oh lo. alay. Tapak ke waktu dah. Oh lo. Baru Atau- beli nemu waktu. Satokin, boy. Alay. Tapi Tanggo waktu dah. hirang sita bahala namar pairu nang ko habis baru silaban. Tapi Alay. tapi waktu Iko dah. semanotorin na baru silaban na ulion. Bye. Bajo na partusi. Iya, manang na dia mah. Sabi amang alana haun nama sepuren nami je marpangidoan hau songon pribadi baru nasi kangan ala sikop sude bain omak namion inong namion hami sian pada daton bain majolo amang permusik nami anak koki do hamoran dia. Oh, iya. Oke. Anak kokido hamorau dia. Dibuat 100, dibuat 200, kepala Iya. salai. Oke, lanjut. Sore. Masa baru. Halo. Dia ho. Masuk. Soboy peawada tumanangina Iya. Aso ngodangan-dangan tidak nari pacaria Iya.
Sabunea ke kana saroha. Agora disse boca chulu, beak-beak dia kapanku, tu orang di repensar susu, meroan mati si, doli-doli baradu-adu, ai doa sasomodi, ai manggoreng di kamar baju. Au-au-au, doli-doli, yang mangaluang beta ho-ho-ho. Au-au-au, namar baju, yang mana itu beta ho. Sabar mati tidak saudara. Waktu sabar kamuna. Sabunea kana saroha ke. Ngapuas pek. Jadi song nima dihamu akarajani hula-hula nami. Didoakan nama tua godang si butong-butong otik si penuton. Ima tutup. Otik susadia pe di sopan yuhum nami. Tuhamu akarajani hula-hula. Sono so manarita bada do todi. Martami yang mahamu to karena mangihu. Asa atung dabo akait na tiyo dihami akapinoparmu. Sidok boti mahami akarajani hula-hula. Mau lihat tema di tuata. Mau lihat tema nang dihamuna saduhna boru bere ibebere dohot boru saluhut na along di hutat tahun dohot na sia luar ni hutat tahun. Lah sia rohan nami. Idon nami tutuhatai di pasah media mu salukna. Dilas ni rohan nami i. Mengarade mahamu atung damos totong dosa besabian nami hamu. Ba jotor mahamu asaro hami manabi-nabi. Sungguh ni mapangidon nami. Satabi ma akar jadi hula-hula. Memang hubutu hami do akar hamunai. Do akatud dumunai. Molo akka naba nabi-nabi. Nung disabi hamu mahami. Mamereng waktu mahita akar jadi hula-hula. Ngadus pero hamu. Nunga ngadus peroha. Oke. Ngadus peroha. Jadi Pasipul hauma ulau ton. ama madokona ke asa jadi mau lihat gabe majalah horas itu hatta perdengka basai perjolo dihitan amar hamarangi Pasipul hauma. dihamuna nama lo nami nunga cipul pe ulam nami bonani asuhu to do tak keluarga besar borsa dungjunga dok boru nami songon hatani namba tua tinawai tio pinatu panuhatan bain masih tio padomu tu hatani Iya. Kita mengalu sai sahabat. ada dua tahun Ora. ora Jadi Boras. ngalik kok be ngaboy be korop. na siyam daroga sudah mata he rombongan ni hula-hula naro siyang daroga Roma hamuraja nami nungarade behami majalo di haroromu molo nunga siko pandongan hula-hula hasibuan mangihu mandongan hula-hula nami tulang nami si Mamora si Regar Manado Pasaribu si Burian si Aturi sudah mata he hula-hula nami molo nunga siko andongan hula-hula hasibuan ebe hula-hulai madoro di pangidorhan nami bama panomunomoni Tomu hamu mah hula-hula tak? Ya.
boru nami sojo hamu menyambut tulang ta. Himamora. Sono. Dari dita berkasih mawara. Ala lumaro kora-kora dita berkasih mawara. Asaro may natusod. Dita berkasih mawara. Dita na dito baraksu. Roma mura dalam. Lima, Pangiduan tiap kerajaan hula-hula. Adik poha, nahurap pangkorao. Sudah tara niap ka hula-hula. Na berperati hula-hula. Masatay matuang. Masaroham. Masuk tuh. Iya. Hula-hula na misiregal. Pangihong paso hula-hula. Siya turi akan marahaki. Raudur bahwa kerajaan. Oras magkarajay. Hula-hula pasariw. Siya turi. Masuk mamu akan marahaki di hami. Balean jalani. Leser boras itu saat dipuri. Ajani maulate mani tuhatta. Maulate manang dihang sa na hula-hula nami. Hasibuan, dohot, ropongan na siyang garuga. So ni manang dihang na turang nami.
Bona tulang nami, si Mamora, Do Pasaribu, si Regar, Manalu, si Aturi, si Burian, Lubangkal, sudah mate, Do na siya partigalinggan, sudah hamu hula-hula nami. Mauliate ma di siala haroromu ala di bagasan hai pason dohita dohonon nami ma horas maham kahula-hula nami na roma dapatok kami horas mahami akka parboromuna soni ma dohonon nami mauliate gabi jala horas Gabe majalah horas mauliate ma dituhatta mauliate manang di parjumpangata amang baru molo asing na padang na asing do siaporna molo asing luat na asing dong nak paradeton na bema jadi songoni ma dihita na mardongat tubuh peparan yo pui si raja hasibuan songoni nang doho di peparan yo pui guru mangaloksa narosyak kecamatan Garoga lumawiuna siap batu mama songoni nang nahuda potami di hutaon ala partikianot tuhita masaonari ala hamuna doang gidoli nahuda potok kami di son hupang idohami tuhamu umalo na mahamuna nalaho manguduti dia kaulaud di hutat taon hupasaha matuho ang gidoli ngados jadi songoni madihita na Martina dohon ala di batu mama manuaing ulaw noon ala ido na tapang gabehon na binukan yung puta na perjolo molo di batu mama ulaon pinasaha matuhang doli hasibuan na sa piaraja doho na siyan bulupayu ala di sondo nuaing dongat tubunta ang kita na siyan lupa pinasa tong hupasaha tami partikian gabe mampung gabe hupasaha matuabang asa abang nalaw pasikopon Gabi ma jala horas ku jalo kami ma sangat menalian muna tu kami hang duli muna mau lihat ma di Tuhan mau lihat ma nang doon iparcupangata di bagasa tikiot di haroro nami di pajak konomu tumacailas roho nami jumulu dilihat kamu na sino menatong di kami mauliate dilok may padon na tua tadarin na si Hupi tuk tadarin bar suga-suga tuk tadama hamu hape boru na uli nape mamuka patuturota tuk sopado hamu na marhula-hula matutu akarajari boru parjolo sahali mado hono nami di hela nami do boru nami di son nakani marsadi nerong ado hami na tua-tua muna dinalaho manguduro kamuna tebagas joro ni di bata dinalago majalo pasu-pasu pardonga saripeon nungabi amakela nungabi boru dibigi home na kaning hatane di bata dinalago mamudai pundasi ni rumah tangga muna ingot kamu may huwa kami do sibir todi asa jupang may songo padohan ni atua-tua asa pir may napoki bahu-bahu lompat salongan pir matodi nya muna salum na si raja na puran nami lucu-lucu mah nang dohot akka pangomongan matutu marudut si mangko di tangyang nami hubak kami doh diki rak doh paruluson asa mangaradi na bayaran doh tadi muna anon ditikinai takas may pasahaton nami mardongan hata pasu-pasu matutu atong raja ni baru tuksoni penuang di hata padongan siya kami horas mamu na salu na di raja ni pemuran nami soni man ulo tami hula-hula muna babuti ma matutu lanjut malay tapi ditapoy buru nami di paramos samudo tangyang munai di patupahamu di pasahatamudo perbuipir ima tuhami saluhu na lumobi ma tuyanak kautaon asa pirma tututor di madigin ng matuku to katiking ng mangihot papiron ni tuhata marhite-hite po na lumobi ni anak kautaon asa nagabiri penaringgan na sida di dulutan ng lumobi di tuhatay alani molo petuk songonina pinatupaning nungatong lasrohan nami atong horas mahamu kerajaan hula-hula nami napasato parbuy piritu hami kaparboromu horas mahami na madalo sinopoti mahami kerajaan nami tuhamuna hula-hula nami sa luhuna mauli ate maritu hatta martabaro kanauli nami ng hula-hula nami sa luhuna si Mamora sa luhuna tehe hula-hula nami nahirasyak kami di pangidorohan nami asa tung tapak tuhatay mapasumaso na sida rodo hami marsoba tuhamo karaja nami di soba nami molutuk songol dia pendong di haroro nami tuhatay ma na para mo sa pabalagahon sa luhu na akasoba nami i raja nami tupasyet tauma to Panginoon nami on songoni ma Panginoon nami siluboti mahami gabi jala horas ma raja ni baru mau lihat mari tu hatta
mauliate manang do di perjumpangatan na maulamar burboy hita mandositahi hobar di ulaut di bagasan matutu. di peringatan nami bi raja ni baru atar soni manya di roh nami alan utang debel ke do di kami molak roh kami mamasu-masu Oh, lo tulang. hut lamar meme Mau lihat kena gabi jala nami horas. idogo ni ada di kami akarajan baru Mau lihat jadi katulang. mauliate mak jadi ba mangido sangat pami itu hamuna dong rombong aku lahula atar songon ima songon peredeton na masa di luak nami luak geruga ikorodo kami lama masuk hut permeme ya na kota di sotbua di hamuna rombongan di Tetapi lahula majolo tulang. Au maju para mo sotok katulang kadangi. Itor hupit tahami ma. Jadi di hamuna nama lau nami. mau lihat ma di hamuna Asabor hatta. atar songon narohako raja di baru jolo hupintahai ma jogodang mula-mula dogo sopa Ido. baru pas hatai ma Tuhan waktu non Ido memang pas na situ. Gabi jala horas. Asli. jadi Ido. kami meminta berjolit raja di baru Ido hamuna mar mula-mula. mau lihat mari itu hatta mau lihat manang dari perjumpaan tadi bagasa tikion amang padian nami Ido. isoneng manut termahami kami nama dulu berburu lumubi ma hela dong baru namson asabi baca maksud di kami gudang mula asal marmula nauli marmula hamoran hagabiun hasangapun di keluarga nabi natupani anak do beru nami di son Ba- jala ba- baik nama majun perung dama ma tugu dok sopo sopai asa sopo habe dari lero amat taraja sita natom lumubi ma tuhan nama tuhan di bata asa tupak tuhan ta lapas hatun ragam di pasu di andi boru dok hele namson pada mama sani gudang nauli ini Bamba mula-mula kado mula sopa. Mau lihat gabi jala horas. Pas doi ada na hoti. Alai si patak kana selilingon di luar toma mari waktu hitake. Tole, Mak. Memang ido. Jadi mau lihat mari tuhata. Songon na pada mo sinakote pada mo sokuma. Nuaing neng rohami marsoba. Tuhamuna nama lo nami. Lihat tuma bamba godang na hopartusi. Dia mana hopartusi. Mana pahula-hula. Bamba.
ma dito hatta. Mau lihat ma dito hatta. Jala mau lihat ma doron nami dihamuna sa luhuk na pamuruan nami. Dinaro hamuna lao manobono pahamin inip kami. Marbunga-bunga do tangan namin marhiti ringgit na marmata na pinato hamuna. Ang ki mamamatay akatua na si Roha may dihamuna sa luhuk na si Raja Boro nami. Doon sinong natonggi. Lam tutonggi na ma. Mulayon anon pasarero dihamuna. Tujulan yon akadi pamuruan nami. At oras mamun na mga panahon. So ni madohot kami naman dyan. Kalau babuti ba? Ye matuto. Jadi di sana yang manot termahita di nalaho mamasu-masu beruta. Razani baru perjulu maju hami Roma masu-masu hati. Olo. Jadi asa tabo to so titi acarata. Mamakai dari tikinak poso sudi kita rola masu-masu nak sudi mai rate. Na dijulu umma masu-masu dohot na dijulu umma ta masu-masu. Iya. Alai mo lo marmemin non ba tak pola sudi ra julum demi optati. Olo. Honan pengante pedohon mangisen nodongan na sini. Jadi Demulaan namin nun, dinalaw pa sa atong memenami, lasirohan nami, manggo ini tanyang nami itu amat amat tua bata, ang giat sahat pasu-pasu izalo, gurulot kailan naman sun. Badamang ma, godang modalan, padung mo ito godang parmemi, badamang manaulinay. Tujuh lihat kosong
Jadi songoni ma di hoboru do di helaison. Songoni bina tuwi terpatu pahami meme nami las maruham dah hilada boruda. Sana tunalinggan tunauli mai sipakya muna jala makor pasu-pasu mai di tonga-tonga di rumah tangga muna asa horas mah muna nama jalo par meme no pasahat tami horas sama dohot tami hula-hula muna saru na babutima matutulang nami ritong Allah pa may dogodang asahatan. Hasatan. Jalan kamu mana? Gabi jala horas ma. Abang pande nami. Gabi. Na tua-tua tinahumul tiun na binatu muhatan. Pai damang mani kami gudang setiu-tiu. Padu mu damang matu gudang kasan. Asa sa dia kadun nalingkan. Bisa kon hami bari na nama hula berbun. Pai damang na hula. Baik.